E je rivade la zornade, fasarìn une ridade. Cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. E je Desirée. Bundì, Desirée! Jo e Vigji o sin rivâts. Tu? Dulà sêstu? Mandi, Daria! Jo o soi chi denant, ma no ti viôt. Denant di ce? Dal palaç de glace di Claut. Parcè? Tu dulà sêstu? No, mi pâr che si sin capidis mâl. Jo o soi denant dal palaç de glace di Pontebe. Ah, ce mismàs. Po ben, Daria, gjolditi la tô zornade a sgliciâ alì e jo me gjoldarai achì. Cuissà che no rivedi a sgliciâ ae velocitât di 60 chilometris a la ore. 60 chilometris a la ore? Ma sêstu za buine di sgliciâ tu? Sì, ma no come i campions di patinaç di velocitât su la glace. Tu invezit? Jo? Sì, sì, ve che o soi buine di sgliciâ. Plui o mancul, cuasi. Ben, no, no soi tant buine di sgliciâ. Fiditi, Daria, al è facil, tu impararâs subit. Doman tu mi contis dut. Va ben. Alore, buine zornade, Desirée. Mandi. Pensait, fruts, i professioniscj a son bogns di sgliciâ fin a 60 chilometris a la ore. Oi, oi. Ce, Vigji? Ce che al vûl dî sgliciâ? Ah, sgliciâ al è un sport che si fâs su la glace cun fiers di pueste. Capît? Brâf il gno Vigjut. Jo no sglicii di cuant che o jeri piçinine. Cuissà se o soi ancjemò buine di fâlu. Oh, no. No, no, nol è facil come lâ sui patins a rodelis. No, Vigjut. Alore, su la glace si doprin i fiers par sgliciâ e su la strade si doprin i patins a rodelis o patins in linie, par cui che al è plui sportîf di nô. Vigji, cjale, cjale. Vuide par sgliciâ. Anìn a leile. Regule numar 1. Fâ il zîr de piste tignintsi tal ôr, juste par cjapâ confidence cu la glace sot dai pîts. Regule numar 2. Cjalâ un pont lontan par vê ecuilibri. Regule numar 3. Lâ planc e ben, fasint fente di jessi un ucelut che al svole pe prime volte. Regule numar 4. Rilassâsi e gjoldi de esperience. Se si rilassìn, o pleìn i zenoi e o tignìn il cuarp un tic indenant, o podìn sgliciâ drets come fusets. Ce sensazion di libertât, amîs! Oh, al pâr di svolâ, tant che un ucelut! Joi! Fasistu il lichignot, Vigji? Le piste le netin almancul une volte in dì. E je fate di glace, ce vûstu che al sucedi? Va ben, o voi a domandâ. Oh. Vigji, par solit la piste le netin almancul une volte in dì, ma se e je tante int, e duncje al è plui facil che si ruvinedi, lu fasin ancje dôs voltis. Sêstu content? Sâstu ce che o ai discuviert ancje? Che la piste, il paviment de piste, al è alt 15-16 centimetris. Ben, nol è che a ledin cu la scove a cjapâ sù il polvar, no, a doprin une machine che e slisse la glace. E gjave il strât superficiâl che al è ruvinât e i met parsore aghe, che si glace intune mieze ore. Cemût si fasie a glaçâ la aghe? Parcè che sot di nô al è un freezer grandonon fat di tubui par mantignî il paviment tor mancul 10 grâts. Cjalait chei là jù, a son daûr a zuiâ di hockey. Ce biel! Pensait che il Palaç de Glace di Pontebe al cjape il non di un mestri che tancj agns indaûr al insegnave chest sport, o ben Claudio Vuerich. Di fat, il non complet al è Palaç de Glace Claudio Vuerich. Oh no! La nestre ore par sgliciâ e je finide. Ce distu, Vigji, se o restìn ca a cjalâ chei altris che a sgliciin? Fasìn un zûc. Provait a induvinâ ce imagjins che a dissegnin chei che a sgliciin. Us doi 5 seconts. Sêso pronts? Vie! La figure dissegnade su la glace e je il soreli. Provìn a viodi cumò ce che al dissegne il frut. Pronts? Vie! Brâfs, fruts! Il frutin al à dissegnât lis ondis dal mâr. E cumò? Ce àno dissegnât chei altris che a sgliciin? Esat, e je une piçule rose. Ce bielute! Oh, prime che al finissi il timp, disêtmi, fruts, se o induvinais ce che a àn dissegnât cui fiers di sgliciâ. Ce voi! E je propite une saete. Cjale, Vigji, chei chi a àn di jessi patinadôrs professioniscj. E ce figuris spetacolârs che a fasin! Spice ben i voi e cjale ce figure che a fasin. Un toc di puzzle? Ma cemût si fasial? Oh, ce maravee! Se o conti fin a 10, sigûr che a tornin i miei amîs par imparâ dilunc dal an cul inglês e cul furlan. Mandi fruts! Vuê a son ca i miei amîs Max e Leo par fevelâ un tic di inglês cun nô. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria. Hello Daria. Amîs, jo vuê o soi une vore emozionade. Parcè che o torni suntune piste par sgliciâ e cun vualtris o speri di fâ miôr di chê altre volte. Nuie pôre, Daria, se o vin imparât ancje nô a sgliciâ, tu cumbinis ancje tu. Just, ti fasarìn viodi dut ce che al covente. Par prime robe nus coventin i fiars di sgliciâ. Par inglês, i fiars di sgliciâ si dîs ice skates, parcè che i fiars, o ben i patins, si dîs skates, e ice al vûl dî glace, duncje ice skates. Cumò o sin pronts par lâ su la piste par sgliciâ. Par inglês, ice skating rink. Wow! Ma nol è tant facil stâ in ecuilibri. Dai mo, Daria, tachìn cu la lezion. Par lâ indenant, visiti. Push, push, glide. Oh. Push, push, glide. Sì, cussì. Push, push, glide. Push, push, glide. Sgliciâ indevant. Push, push, glide. Push, push, glide. Push, push, glide. Push, push, glide. Ocjo, Daria, che no tu sâs cemût fermâti! Oh no, she can't stop! Push, push, glide. Daria, va plan! Daria, slow down! Glide. Push, push, glide. Push, push. A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel, amîs, al è il ream dai fruts. La vacje brune, la vacje brune, voi a 'nd à doi e code une. La vacje brune, la vacje brune, voi a 'nd à doi e code une. E mungule mu! La vacje brune, la vacje brune, voi a 'nd à doi e code une. La vacje brune, la vacje brune, voi a 'nd à doi e code une. E mungule mu! Une robe! Ma jo no rivi a capî. Se a 'nd à doi voi, le code e je une. No rivi a capî. La vacje brune, la vacje brune, voi a 'nd à doi e code une. La vacje brune, la vacje brune, voi a 'nd à doi e code une. E mungule mu! La vacje brune, la vacje brune, voi a 'nd à doi e code une. La vacje brune, la vacje brune, voi a 'nd à doi e code une. E mungule mu! Une robe vergognosissime. Le vacje si clame brune. Ce sflacje, Vigji! Sgliciâ al è pardabon biel, no, ma ce fadiis! Almancul però o soi a puest cu la ativitât fisiche par un mês, ancje plui. Cui sa ce che nus contarà Desirée dal so zîr al palaç de glace di Claut. Sâstu ce che o ai savût? Che al palaç de glace di Claut a zuin di curling. Al è un sport li che a fasin sbrissâ pieris di granît su la glace. Ma al sarès cetant biel provâlu une volte, ce pensistu? Ce? Ce disistu? Ah, che cumò tu tu vuelis viodi une gare di sgliciâ artistic. Oh, brâf, biele idee. Al è un sport elegant, li che a fasin gjerometis par aiar di vê pôre. A balin su la glace e a àn costums bielonons. Sâstu ce che o ai pensât? Che lu fasin ancje tal palaç de glace di Pontebe. Ah, sì, sì. Ce biei che a son! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan.